Mayai kaba chinjak sizinaduna sana yunairami haiba chahi nauriba nupa macha amadi nupi macha taraga humdoi khulngakpa singna faraga warakhrei loinana chahi nauriba nupi macha singbu sana yunaiba pamba nupa singda khudsinaduna sel talamba amashu fagatkhre haidi Impact News fangba pauda hairiba nupa macha taruk amadi nupi macha taret adu ngarang numidang pung taret makhairom tabada Imphal West ke Kadangband khul yauna tongan ba mafam singda sanai yunairingaida khulngakpa singna fabane chahi kundage kunga manga fawgi manungda leiba nupa macha nupi macha sing adugi marakta heroine number 4 yauna makhal kayagi mayai kaba chinjak sizinaram ki haidi Pawasina makatana fagalaba miyoy shingi manungda nupa macha sing aduna Kadangband khulngakpa singna warakwatemduna mayumgi ahlaman singda khuchinakrei aduga chahi nauribi ching amadi tamgi nupi macha sing aduna lamdam asigi haukayada mayogyariba nupi lup amasu oiriba nupi samas ki ima ibel singda khuchinaram ki haidi tungda poirei leimarol Sinai Shangi Thaumi Singna Nupi Macha Sing adu Ningthina Counseling Piduna Madi Matung Tawdana Bapautak Piraga Mayumgi Ahalaman Singda Khuchina Ki Haidi Hiramasiga Mari Lainana Chahi Nauribi Nupi Macha Singbo Nupa Singda Mamal Lauduna Khuchina Bada Chenabani Haidi Ba Miyoi adu Nupi Samas Ke Office Ta Paumi Shingi Mamangda Putoktuna Matung Tawdana Bapautak Pike Awaba misu yawe ain hosiki loiner bin nupisingda maru huningai leite school form fill up kini khotkini adudana sa bai bin bakar piro adunang isa commission khai gi khotken hai wanda commission di exactly have leite moina nupa na piro ko sa judi gi angon khar khai bu ai du moi aina tawri ba thabak adu ai lanjare haina isani yazare moina gwa ngangba khumma matamda manti mandongi khutchangi moi darak jaba ama matauba macha nungya yonba darak janingai leitraga adu ba mi oirame ofisa sing ama magi khut yawe hairamina pai ni ba manti mandong ofisa sing da hainingi chiong na wara ba matam ti da angang sing ji sumai tawdana tawba che kumlang tai yang jan biu aduga lamdam masida lai ba asyo sing maya pai bi ima sing chu chung ba khat theng da ga ti akhoi mayam chung song mina si hai ba ina hainingi